Hey guys, gasabot na sa mong kaluha. Sa mong kaluha nga. Lumba mig kaon og milon. Abisag dili lumba og kaon og milon. Gitunga nako. Kung siya makahurot, ang mahurot niya, ako'y bayad pero dili siya niya mahurot, siya bayad sa kabuok. Ang sabot na to, Brad, kung makahurot ka ana, ako'y bayad pero dili ka kahurot, ikay bayad. Ikaw gibayad ana, di ka kahurot. Kaya ko ni hurot ni oy. Lagi, main lagi mahurot kay di ka kahurot ka bayad juga na. Matay makamahurot ng tuloy mo na pero kay ihi ka magahit-higit juga. Mahurot niyo na. Posible kahurot ka na kadako ara. Di ni mo na mahurot kabayad juga pugos sig bayad. Grabe kadako ano, di ka hilak giga na ba di ka kahurot na.